tsev xwb los. Tuaj tham dej na laj nyob. Kuj los tuaj mas. Seb mus kaum xwb tsis muaj tuaj wb zaum no. Nkauj Hlis lub caij ntuj los los nag, tsis pom qab ua dab tsi li, xav tias tuaj nrog nej nyob ua si ua niam tais yawm txiv ua si tsuam qe no, nej puas kam na? Tau kawg mas Suav Hiav, zoo cas li os, tsuas nej xav tuaj nrog peb ua si mas. Lub ntuj los nag na, xav hais tias ua li cas los nyob tsis tau li, pom nej ntau qhaab ntau qhaus, xav tias tuaj nrog nej koom ntiav lom zem no ne. Ntxim hlub kawg yom, ntxim tau no mas dub mos nyoos, khav hlaub no mas khiav tuaj plaub li yom. Ua Suav Hiav txhob qhov tej no ib tsam ces muaj neeg tuaj pom ces txhob mus rau lawv rau kev na. Muaj tsis, saib tsis taus peb cov txiv neej xwb, tseem hnav tej tsho xu xu kom peb cov txiv neej nyob nyuaj na, ntshav dawb ntshav liab sib tos xwb na yom. Es lawv yeej ua no peb hnav yam tsis hnav no xwb mas. Nkauj Hlis, koj mas ua tau ntxim kuv mab plab mog dhau na, plab mog khov tag li no, tus thib mas tsis zam txim koj na. Ub, Suav Hiav, tej no nws loj nws xwb, ua no xwb koj plab mog khov tau na. Khov, hais kawg li yom. Twb tsis hais thiab mas zoo no xwb ne. Suav Hiav, koj kov ub kov no tuaj mus tsev. Tsis muaj leej twg na, kov nws ua cas na. Koj kov ub kov no tsam muaj neeg tuaj pom wb txaj muag, koj mus tsev. Koj ntsia tod tsis muaj neeg na, ntsia tod twb tod, ntsia tod. Ub, koj dag kuv xwb. Tsis ua no cas tau na. Koj tsis mus tsev koj ub kov ub kov no. Ntuj yeej tsis los kov, tag kis na kuv tuaj mas qhib qhov rooj pem nyob hauv tsev. Li tsis mus tsev. Tsis mus tsuag mas. Kov ub kov no xwb. Cov qaub ntau luaj ne. Cov qaub kawg. Ub, no kuv khov ne. Ub, tsis tsoom nce puag no. Tsis paub. Niam, paub tiag li. Ub, daim niag tiag no xwb, twb nce tsis laib li na. Hnub sab no kiag no twb ua tsis laib thiab. No ces lawv tsis pom mus no. Ces nce tsis laib li. Koj tsis na. Cas koj tuaj koj tsis qhia kuv li na. Tsis na. Qhia qaub dhau, qaub no mog. Qaub dhau na. Tsis mog. Nkauj Hli na, koj puas xav noj cov qaub mas kham no mas qab heev ne. Tab sis yog koj xav noj na, kuv hais dab tsi koj no, yog koj kam tag rau kuv na, koj xav noj qaub, kuv los xav noj qaub thiab, yog koj kam tag na. Li qhov kuv hais kuv mam li nce mus de rau koj noj kiag na. Ub, puas tiag mas Suav Hev? Es yog ntawd ua cas no, koj de wb noj. Es yog ua cas mas? Koj yeej paub na, kuv hais tsis koj, koj kom kuv mus nrad no ces kuv mam de koj noj ne. Es twb nqhis qaub ne. Nqhis qaub tsis na, twb nqhis yus thiab na. Es hais tsis hais tsuag mus nqhis qaub. Tsuag, es ua cas no? Pais nrad. Tsis nrad. Koj nqhis qaub kuv kuj nqhis qaub thiab. Kuv nqhis maj kham tawg pleb thiab. Kuv mam de koj noj. Cog lus. Tsis, koj tsis kam ne. Kam, yog koj kam kuv de kuv li tas ces kuv mam li de koj li rau koj noj ne. Ua ntej na kuv mam los. Yus kuv dais xwb. Yog ntawd, tuaj ncaj xuaj ncaj ua kaj, ua kaj di lais ne. Ua cas no? Cas nyob twj ywm no. Es ua cas mas? Koj yeej paub hais tias kuv xav ua cas no na. Es los ua cas ua tsaug? Tiag na. Noj qab maj kham theeb tas de koj li os. Ua li mas. Koj mam rov qab los kuv npe txawm kom koj noj. Suav hev, es de txiv qaum noj. Nkauj Lis, muaj zog nce ntoo, nce tsis tau ntoo. Ub, koj dag kuv. Dag cas na, yog xub mus nce ntoo los mam li los ua li no mas thiaj muaj zog, twb ua li no tag mam li nce ntoo de qaub tsis muaj zog na. Koj twb cuag lus tag ne. Cas na. Koj ntxim ntxub koj mus tsev. Mus dab tsi tsev na, tsis tias luag ua no tas nyob. Koj txawj txawj dag, koj mus tsev. Lwm thib tsa, mam li qab tuaj dua. Mus tsev koj, nkim lus mus tsev. Nkim dab tsi na, twb qoos ntag. Mus tsev mus. Cas ntsuj tsuag. Twb hais tias mam de txiv qaum lub noj dag. Niag Suav mas txawj dag tiag, nim dag tej tias mam de txiv qaum lub noj, txawj dag tshaj.